Ҫул ҫинче купӑста кӑшлама тухнӑ качакапа Улайка йытӑ тӗл пулаҫҫӗ. Качака тус, салам, ӑҫталла пит васкатӑн? Салам, Улайка, пахчӑналла васкатӑп-ха. Мӗн тума? Мекӗлте купӑста кӑшлама. Ай, маттур, эс купӑста ларса ӳстерсен-и? Мекӗлте эпӗ мар, кинеми. Эпӗ купӑста вӑррине ӳстерсе ямастӑп. Мӗншӗн купӑстине питӗ шеп килет халӗ мӗн тумалла? Мӗн тумалла ыйтмалла. Мекӗлтех утсан лекмест. Апла пулсан хӑвна чармалла. Мӗнле чармалла? Пӗлместӗп. Тен, манӑн сеть чакармалла? Сӗте мӗнле курмалла? Пан ҫул ҫинчен лайка. Юрать, пӑранатӑп, ну-ка ҫака тус, сана паян кӗнемерен хӗр-хула лекет. Эх, унччен купӑста кӑшласа юлас-ха мекеке. Ав ҫав купӑста мӗншӗн ытла тутлӑ-ши? Кай, кай, анчах ан ман, качака тус, купӑсти ҫавах та санӑн мар кинемин. Эсӗ те ан ман Улайка тусӑм сӗҫ, никам та мар, манӑн мекеке. Улайка нимӗн калама аптӑраса пахчаран кинемее чӗнме тухса каять. Качака купӑста йӑранӗсем патне васкать. Нумай та вӑхӑт иртмест, сукмак тӑрӑх аллине ҫӑкӑр тытнӑ кинемипе Улайка чупса килеҫҫӗ. Качӑн, качӑн, качаки, тӑхтайӑр. Кинеми аллинчи ҫӑкӑра асӑрхасан качака чарӑнса тӑрать. Мекеке, кинеми, эсӗ кама шыратӑн? Сана эсӗ мана тутлӑ сӗт паратӑн-ҫке. Кинеми качакана пуҫӗнчен лӑпкать, аллинчи ҫӑкӑрне ҫитерет. Качака перед кинеми ҫав тери ырӑ, ҫапла-и хам-хам? Чӑн калатӑн, Лайка, ӗнтӗ кун пек тутлӑ ҫӑкӑр ҫинӗ хыҫҫӑн купӑсташлана каймастӑп. Кинеми Лайкапа качакине ачашлать. Унтан вӗсем савӑнса ташлама пикенеҫҫӗ. Вылякансем Качака Сидякова Аня Улайка йытӑ Зюляев Матвей Кинеми Дарешина Аксинья Вулаканӗ Межакова Мария Павловна.